ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጸኩም ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራም ሒዝና ኢና መጺና ዘለና። Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet. ሎሚ እንካፈሎ ቃል እመኑ ጥራይ ኣይትፍርሑ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är tro endast, frukta inte. መጽሓፍ ቅዱስ ማርቆስ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 36 ከም ዝብል፣ ኢየሱስ ከኣ እዚ ዘረባ እዚ ክዛረቡ ምስ ሰምዐ፣ እቲ መራሒ ቤት ጸሎት ኣይትፍራሕ እመን ደኣ በሎ። I Markus evangeliet kapitel 5, vers 36 står det: Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sade till föreståndaren: Var inte rädd, bara tro. ርኢኹም፣ እዚ ሰብኣይ እዚ ንጓሉ ክፍውሰሉ ንጎይታና የሱስ ክርስቶስ ሓግዘኒ ኢሉ እዩ መጺዎ። Den här mannen hade kommit till Herren Jesus för att hans dotter hade dött. በቃ ኣሚኑ ስለ ዝመጸ ጎይታ ምስኡ ክኸይድ ጀሚሩ። Och hon var sjuk, men när han trodde på Herren så Jesus började gå med honom. ምኽንያቱ ጎይታ ኣብቲ ዝኣመንናሉ ጥራሕ እዩ ድንቀሳቐስ። För Herren vandrar endast där vi tror på honom. ኣብ መንገዲ ግን ካብ እምነት ዘጉድሎ ካልእ ሰብ መጺዎ። Men på vägen så kom det en annan person som skulle få ner honom från tron. በቃ ንጎይታ ኣይተድክሞ ጓልካ ሞይታ ኢሎሞ። De sa till honom: Gör inte Herren trött, din dotter har dött. ጎይታ ብዘይ እምነት ምስኡ ክኸይድ ከም ዘይክእል ስለ ዝፈልጥ። Eftersom Herren visste att han inte kunde gå med honom om han inte hade tro. ከምዚ ይብል እቲ ቃል፣ ኢየሱስ ከኣ እዚ ዘረባ እዚ ክዛረቡ ምስ ሰምዐ ነቲ መራሕ ቤት ጸሎት ኣይትፍራህ እመን ደኣ በሎ። Och då står det i versen: Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sade till föreståndaren: Var inte rädd, bara tro. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብንብዓትና ኣብ ህይወትና ኣይሰርሕን እዩ። Gud jobbar inte av våra tårar. ማለት ብነገራት ተጨኒቕና ስለ ዝነባዕና ኣይኮነን ኣምላኽ ዝሰርሕ። Gud arbetar inte när vi är stressade och gråter i tårar bara. ንኣምላኽ ኣብ ህይወትና ዘስርሖን ዘስምሮን እምነት እዩ። Det som får Gud arbeta i våra liv och jobba, det är vår tro. ስለዚ ፍርሒ ኣብ ዘለዎ እምነት የለን፣ እምነት ኣብ ዘለዎ ፍርሒ የለን። Så där fruktan finns så finns det inte tro, och där tron finns så finns det inte fruktan. ስለ ምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም እመኑ ጥራይ ደኣ እምበር ስለ ምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣይትፍርሑን ኣይትስግኡን። Så i allt ni gör i era liv, frukta inte, bara tro. ብዝፈራሕኩሞ መጠን ሰይጣን ክጻወት እዩ ብህይወትኩም። Med det mått ni fruktar så kommer Satan leka med era liv. ብዝኣመንኩሞ መጠን ኣምላኽ ክሰርሕ እዩ ብህይወትኩም። Och med det mått ni tror så kommer Gud arbeta i era liv. ምእማንና ንኣምላኽ እዩ ደስምሮ። Vår tro gör att Gud arbetar. ምፍራሕና ኸኣ ንሰይጣን እዩ ደስምሮ። Och rädslan gör att Satan arbetar i våra liv. ፍርሕስ ንሰይጣን እቲ ዝዓበየ ሓይሊ ብህይወትና ዝጥቀመሉ እዩ። Rädsla är en av de största verk som fienden använder i våra liv. እምነት ከኣ ንእግዚኣብሔር ደስርሐሉ እዩ። Och tron gör att Gud arbetar mest i våra liv. መጽሓፍ ቅዱስ ዕብራውያን 11:6። I Hebreerbrevet kapitel 11, vers 6. ብዘይ እምነት ግና ንኣምላኽ ከስምርዎ ኣይከኣልን እዩ። እቲ ናብ ኣምላኽ ክመጽእ ዝደሊ ንሱ ከም ዘሎን ነቶም ዝደልይዎ ዓስቢ ከም ዝህቦምን ክኣምን ይግብኦ እዩ። Det står: Utan tro är det omöjligt att behaga Gud, för den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han lönar dem som söker honom. ርኢኹም፣ ብዘይ እምነትስ ንኣምላኽስ ኣብ ዝደለናዮ ነገር ከነስምሮ ኣይንኽእልን ኢና። Så här ser vi, utan tro är det omöjligt att behaga Gud. ስለዚ ሓዳርኩም ጽቡቕ ኣይከይድን ኣሎ? Så om er äktenskap inte går väl, መታን ኣምላኽ ክሰርሕ ኣብቲ ቤት እመኑ እምበር ከይትፈርሑ። Så om ni vill att Gud ska arbeta i det äktenskapet, tro endast, frukta inte. ደቅኹም ብሕማቕ መንገዲ ይኸዱ ኣለዉ። Om era barn vandrar på fel väg, ሕጂ እውን መታን ንኣምላኽ ከተስምርዎ ከተስርሕዎ ኣብ ልዕሊ ደቅኹም እመኑ እምበር ስሊኦም ኣይትፍርሑ። Så nu för att ni ska kunna göra att Guds verk ska ske över deras liv, tro endast, frukta inte. ዘይጽቡቕ ናይ ጥዕና ነገር ይስምዐኩም ኣሎ። Känner ni av symptomer av sjukdom som ni inte vill ha? ሕጂ እውን ግዲ የብልኩም፣ ከይትፈርሑ እመኑ ጥራሕ። Så var inte oroliga och frukta inte, tro endast nu här också. ጥዕናኹም ኩሉ ምሉእ ምዃኑ እመኑ። Lita på att er hälsa är fullkomlig. ደቅኹም ብኽብሪ ከም ዝመላለሱ እመኑ። Lita på att era barn kommer vandra i härligheten. ሓዳርኩም ብኽብሪ ከም ዝቕጽል እመኑ። Lita på att er äktenskap kommer fortsätta i härligheten. ብቁጠባ ብዙሕ ትሽገሩ ኣለኹም። Ni som går igenom strider ekonomiskt, ናብ ዘየድሊ ሓደጋ ከይትኣትዉ ከይትፈርሑ። Var inte rädda för att ni ska gå på något område. ኖ ኖ ኖ፣ ብጸጋ ኣምላኽ ንብዙሓት ከም ትተርፉ እመኑ። Lita på genom Guds nåd ni kommer räcka för många. እምነት ክሳዕ ዘሎ እግዚኣብሔር ኣብ ህይወትኩም ብሓይሊ ክትርእይዎ ኢኹም። Så länge det finns tro i era liv så kommer ni få se Guds hand verka över era liv. ንኣምላኽ ኣብ ዝኣመንኩሞ ጉዳይ ክትርእይዎ ኢኹም። I allt det ni litar Herren i era liv så kommer ni få se honom där. ንሰይጣን ድማ ኣብ ዝፈራሕኩሞ ጉዳይ ክትርእይዎ ኢኹም። Och ni kommer få se Satan i allt det där ni fruktar. ስለዚ ዘይፈራሕኩምሎም ጉዳይ ኣምላኽ እዩ ዝረኣየሎም። Så i alla platser som ni inte fruktar så kommer ni få se Guds hand där. ዘይኣመንኩምሎም ጉዳይ ድማ ኣሰራርሓ ናይ ጸልማት እዩ ዝገድም። Men i där ni inte har tro i så kommer ni få se mörkrets makter härska där. ስለዚ ኣጆኹም ኣይትፍርሑ። Så var inte oroliga, frukta inte. እግዚኣብሔር ምሳኹምን ኣባኹምን እዩ። Och det är Herren Gud är med er och han är med er. ኩሉ ነገራት ከቕንዐኩም እዩ። Och i allt det ni gör, det kommer gå väl för er. ንፍርሒ ማዕጾ ከይትኸፍቱ። Öppna inte dörren för fruktan. ኣምላኽ ሰማይ ይባርኩም። Himmelsk Gud må han välsigna er. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.